Agus bràthair mo mhàthar, Seonaidh, bha esan san Allt a Tuath a' bhàta cuideachd. Seonaidh Ailein? Seonaidh a' Mhuilein. Ò, Seonaidh a' Mhuilein, ò. Ò, bha, gu dearbh, bha. Bha e tuath san t-suidheachadh. Bha e a' tuath, bha, bha, bha. Cuimhne agam air sin. Ò, cuimhne. An deach Jameson gur e sin a' chiad taigh a thog Seonaidh Bàn, am bungalow a bha sin. Ò, right. Bungalow aig. Right. Bungalow aig Sean. Right, so, bha bodach ann an Dòmhnall Mhìcheil a bha. Ah, cuideachd. Bha e tuath an taigh sin, a bha? Ò, bha, sa phìos an rathad agus an tuath, bha, agus, bha fad 's a bhiodh trì chroitean às a seo. Aha. A chroit aige. Right. Bha, bha. Ach tha hostel na Ìglean a-nis. Ò, tha, tha. Tha? Tha, tha. Ah, 's e sin e. 'S e sin, tha. Ò, tha. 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 An e Muireann a bh' agad mu dheireadh? 'S e. 'S e Muireann a bh' ann, gu lèir. Aye, aye. Bha an cànan shìos air eilean an siud. Mar a làn an sin mu chuairt, a chì thu. Mar a làn a-muigh, chì thu. Ah, aha, aye. Io. Aye, chan eil. Tha mi an dèidh nach eil duine ann a-nis a dh'obraicheas le fraoch. Ah, cha robh taighean-fraoich. Cha robh taighean-fraoich ann. A' chiad taigh a chunnaic mise, cupla fraoch, is e extension a bha sa mhuseum, bha taigh aig a' mhuseum a-muigh an sin. Ò, bha, ah. Bha, cha robh museum uaireigin. Aye. Agus bha extension a chuir iad, agus chuir iad fraoch air. Och, cha do dh'fhuirich e fad sam bith, cha robh ann ach camouflage, de ghnothach. Ah, right. Ah. Math, 's e, do bhiodh taigh. Aye, ah. Aye. Aye. Ach bha leis sin, bha tòrr pheiltigh a chur chuige cuideachd. Bha. Chan eil fhios agam dè cho dèanach 's a dhèanadh duine fraoch. Dh'fheumadh tu fraoch, 's a' dèanamh fraoch sam bith a ghnothach idir. Ah, aye, aye. Ò, bha, tarraing a' fhraoich a bha sin, a' seans gu feumadh fraoch mìn a bhith ann. A bhios gu feum, aye. Dh'fheumadh. Tha fraoch. Sure, tha, seann fhraoch. 'S e. Tiugh, tha, bhiodh e air a chùrsa san. Och, bha sgràthail cùrsa fraoch. Ah, ah. Dh'fheumadh tu a chur air bhinsear, dh'fheumadh tu, bha e cho cùrsa buileach. Aye, aye. Ah, bha e dèanamh dèanach. Uill, bha e gu math doirbh co-dhiù. Bha càraid mu chuairt air uinneagan, aye. Aye, aye. Aye. Bha, 's bhiodh iad a' faighinn cupall luachas cuideachd. Luachas? Bha luachas glè mhath, robh luachas donn idir. Aye, aye. Aha. Aye. Bha. Yeah. Ach e, duine air a bha sin, 's e luachas e. Aha. 'S e, 's uair a chunnaic mi fear a' toirt is Loch Baghasdail. Ò, gu taigh snog, 's e luachas a chuir e. Aye, aha. Aha. Aye. Bhiodh obair mhòr ann an cruinneachadh na luachair. Luachair gu leòr airson taigh a dhèanamh. Bhiodh, ach glè mhath, duine fhèin, ach b' fheudar uairean sam bith. Aye, aha. Uill, bhiodh aon toiseach ann, gu dearbh. Bhiodh. Bhiodh. Aye. Tha sin agad a-nis, tha, chan eil. Aye. 'S e trioblaid ann a-nis a' faighinn an tùr. Ò, chan eil, feumaidh tu watchadh geàrr a-nis an tùr. Feumaidh tu dhol a-staigh pìos. Ach mar a ghearras tu muileann, 's ann as fheàrr a tha e a' fàs. Nuair a ghabhas tu e air ais. Ò, tha, tha feum ga ghearradh. Ò, tha, tha feum ga ghearradh. Ò, mullach a' chladaich, ò, chan eil, cha tig duine na chòir co-dhiù, chan eil. Chan eil sin ach rud, ò, chan eil co-dhiù. Aye. Aye. Ò, tha an cladach a' crìonadh cho mòr. Tha, aye. Sin e. Ach an t-àite, ma thig thu sìos pìos, an t-àite, tha e leathann gu leòr. Gheibh thu a-staigh ann deagh phìos dhen mheadhan agus. Aha, aye. Aye, 's ann. Ò, rud math, tha iad stad ach gu bheil, bidh iad airson fiosrachadh gu bheil duine ga dhèanamh. Aye. Aye. Aye, 's ann às sin a thàinig mòran, dìreach mu dheireadh a chaidh an taigh aig Ceart Eàird, seadh. Tha mi cinnteach gur ann. Tha mi cinnteach gur ann. Aye.